Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dalam video kali ini saya akan memberikan tutorial cara meredakan batuk. Di sini bahan-bahannya ada gula merah, ada asam jawa, ada airnya yang udah matang, dan ini untuk memasak airnya. Pertama-tama kita potong terlebih dahulu gula merahnya. Kita potong gula secukupnya saja, segini ya. Cara yang kedua, masukkan air yang sudah matang ke dalam panci. Ketika kita masak airnya, setelah mendidih seperti ini, kita masukkan asam jawa dan gula merahnya. Aduk-aduk sampai merata, sampai gula merah, asam, dan air mendidihnya tercampur. Aduk-aduk sampai merata. Kita tunggu beberapa menit, sekitar 3-5 menitan saja. Saya percepat saja ya. Seperti ini, tandanya sudah jadi. Sekarang kita tuangkan ke gelas. Setelah ini kocok-kocok lagi biar teraduk sempurna. Manfaatnya bukan hanya saja meredakan batuk, tetapi untuk biar enak tenggorokan, biar menghangatkan tubuh gitu. Kalau lagi ada di gunung, minum asam sama gula gini, mantap pokoknya. Segitu saja video dari saya. Jangan lupa subscribe.